Azul, azul, d taggara n wass n ssebt, bien sûr, 23 meɣres 2024, akka tettwalim, teṣfa tegnawt, d ass wis 13 n Remḍan, ma ur ɣliṭeɣ ara. Ur teqwa ara la circulation ass-akini, d ass n ssebt. Yernu arrac imecṭaḥ ffɣen les vacances. Donc, voilà. Ad nerǧu deg yiḍ-agi ma ad iqwu lɣaci, comme d'habitude. Tebɛut les vidéos-nneɣ, abonnez-vous, xedmut j'aime i les vidéos i wen-id-nettawi. Tizi Uzzu i d-tettwalim akkagi. Tanemmirt. Ṣaḥa lfaḍur-nwen, ṣaḥa Remḍan-nwen. Tanemmirt, ar tufat.